luhong matamda ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯆꯥꯡꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯁꯣ ꯑꯣꯐꯀꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯄꯪꯄꯨꯗ ꯄꯨꯁꯜꯂꯅꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯪꯄꯨꯗ ꯄꯨꯁꯜꯂꯅꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯅꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯣꯡꯉꯅꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯁꯜꯂꯒ ꯁꯣ ꯑꯣꯐꯀꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯊꯥꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯁꯥꯔꯒ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯕ matam sangna pi paisa du sing mangam dana dum lay mi je mayama theknareba ngarang nahan so sum maming budei panjaroi ge imanaba amagi machanupi ma hongki baneba adu moi baba ima se moi parents se hojik pura matha sarga leibo jikso mo imanaba sigi machanupi dudi nuaina leigre ma ai aun pot leiba matam du so aun pot so igoi gi mimang da phajana bani haidna mama mapa dun so kanna ajiki parenting sinasu kanna tawre adu mathata amka kai machanupi sinasu baba sisu adudi phajada bani si na tawraga mamal yam hengat pa leiba chang du natana adu macha ka bunina leibirage na mingode pu bani khangde han mani khangde tawraga leibire adu moidu hongre asomdana nuai leigre somdana pura horaga leire minok maisa langaga leire siraba nuai rije amana pura nuai kiba adaga harau no akhera leikiba amana somdana waraga koi chen ba de mi minok maisa khangaga leibje siraba nuai rije adu luhong matam da sune leiba imungi parents tane hongi besingduna yamna pressure pi daba phayeba mayama thengna jaiba sum adu lay de yaro adu hapiyo adu de hojik chanadre adu ni adane nane tawraga pressure se mayam pi basum thengna jaiba adu leiba dugi chang matungina noi parents sing ima baba du su wadana ba yengaga tawbiyo ba nakoina chat khagane waga lehubudo adu su ubiyo ba yam wana lehuba hauji paisa singdana mi na koi tan na taw mi yam thengna khajane amani gi wana te yam thengna khajane ado hauji se hana ga sumana deba lakta na bagi type tai khoi gi ningol chakau bodo oigera luhong boigera amoigera khoi gi hana ga mana dreba so of ki type su khara tawreba adu sina ne imungi leijariba parenting ahalaman singdane awaba chaitheng phangeba ado masi gumba se khangbiraga ne ima badugi imung dugi su khangbiraga kitang tawbiyo paisa pusallaga imungi ahalaman duna waraga aina nungaibdo adu nungaiba jingdeba nungaiba habsidi nungai minnaba chare saminnaba adai thak minnaba ware wa minnaba adu neba nungaiba haise amana khara nungairaga amana pura kappa lauraga minok maisa langa leibdo adu nateba nungaiba haise masini daina mayam da haijani bo famse ai min ikhong na su kya uzare aduna masi tawbigano yariba makai yengaga tawbiyo chang amada tawbiyo ima bagi awaba du khangbiyo masini aina thamjani bo famse